kaseumayang bék bang tinggai, bang. Seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, bang, seumayang bék tinggai. Sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, seumayang kakak bék awak nyoe tinggai. Lé mantong galak maksiat teungku, seumayang bék tinggai, tanyoe udeb beuadé dong. Ka hai tatinggai maksiat, seumayang peue pasai tatinggai. Beuadé dong udeb mau ka jeuet na. Lé mantong galak cok ata gob teungku paki, ata gob cok ju. Seumayang bék tinggai. Lé mantong galak meuupat paki teungku, meuupat-meuupat ju. Seumayang bék tinggai. Ma jeuet lagée nyan teungku, dah hana jeuet dak paki kukheun. Nyoe kon makna ilôn peugah malam nyoe, nyoe meuticok ata gob jeuet kon. Nyang lôn su peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyang cok ata gob teutap desya. Mana kupeugah tak bék nyan awak nyoe karat. Iya, nyan jih. Nyoe nyang cok ata gob teutap desya. Nyang kheun keu gob teutap desya. Ilôn nyang keuneuk peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyan. Teungoh tapeuplueng kaméng gob lam tamah, ha. Kaméng dua tanyoe tagulam. Teudeungoe su azan bak meuseujid, ikat lé kaméng beugét-gét nyan. Peugah bak ngon tanyoe, seumayang tanyoe lé. Seumayang, mak seumayang. Nyoe kaméng gob. Bang kaméng gob mah hubungan tanyoe ngon gob dia kerak teungoh. Nyoe seumayang, panggilan daripada Tuhan kepada hambanya. Hubungan seorang abdun kepada Rabbun. Hubungan seorang makhluk, ka dipeuceuramah pancuri lam tamah. Hai meunyoe lagée nyoe pancuri rasa lôn, oh, roh ikheun dek ngon ni. Ilôn bang seulama udeb lôn hantom kuteumé pancuri seusaleh bang, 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 oh saleh bang. Pancuri saleh nyang keu bang. Seumayang. Tanyoe teungoh takheun keu gob, duek ramé-ramé lam pée keudè kakak, duek nyan. Teungoh mangat takheun keu gob. Tanyoe meunyoe hana takheun keu gob, cak hana mangat até tanyoe, ci oh keu gob mangat. Hana nyoe. Teungoh takheun keu gob. Watée nyan, teudeungoe su azan, peugah bak ngon tanyoe, peugah bak ngon tanyoe. Po, po seumayang lé. Bék ka sambong lé ceurita untuk po balek bagah-bagah, po seumayang siat lé. Nyoe paih ceurita nyoe. Po seumayang lé. Po, berarti po pajak seumayang, po balek lam, po balek lam teuk bagah ha, na trép ha. Wo, aju ilée, kemudian lheueh seumayang bagah-bagah, ha, balek lam. Entang toh ceurita nyoe nyoe. Saudara. Ipo paki lé po kheun keu gob, oh, seumayang, oh, gét dah reuba dakah, ha? Kheun keu gob na seumayang hana? Ah, dong kurak kah, ha? Kheun yu, entang dah nyoe. Jadi udeb mah beuadé, bang. Maka oleh karena demikian, maka kalau dalam seumayang bék tinggai. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Yang menjawab Allahu Rabbi tak lain nanti adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia. Kalau tanyoe hana seumayang, bang, ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Meunyoe na a, a nyang meupadik go, hana iseu-eu lé tanyoe, iseu op. Hana iseu-eu lé, iseu op. Wa'fu anna je. Geuh nyan. Dah ya. Nyang ka nyan. Wa man nabiyyuka? Soe nabi gata? Yang menjawab Muhammadun Nabi, amal sunnah yang kita lakukan, rasa cinta kita kepada Rasulullah yang lagi tapeugot malam nyoe dan baroe-baroe kon. Oh, mayang tarawih, mayang sunat, zikir tanyoe, kemudian seulaweuet tanyoe, nyang keu amal sunnah. Nyan, nyan jih. Wa ma qiblatuka? Juga amal seumayang yang menjawab al-Ka'batu qiblati. Wa ma imamuka? Yang akan menjawab Al-Qur'anu imami, amal ibadah bacaan Al-Qur'an tanyoe ketika tanyoe mantong udeb dalam donya nyoe. Nyoe na seubahagian tanyoe na nyang ka 5 thon bang hantom takalon Qur'an. Bagaimanakah nantinya ketika sampai itu pertanyaan itu sampai kepada kita? Geuh nyan. Kemudian, wa ma ikhwanuka, soe syedara gata? Muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, ikhwani. Soe nyang jaweueb? Nilai ibadah, yaitu penyambung tali silaturahmi ketika tanyoe udeb dalam donya nyoe. Nyoe tanyoe tagalak tameuputôh-putôh, bang. Tameuceungom ngon syedara leubeh daripada lhèe uroe. Tameupake sabe-sabe tanyoe. Maka nanti tak akan dapat kita menjawab muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, ikhwani. Nyoe ingat, bang, nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Lakèe meu'ah beurayeuk that lôn malam nyoe. Nyoe thon politik tanyoe. Betapa banyak dari kita yang hancur tali persaudaraan karena ton-ton politik lagèe nyoe. Tanyoe jinoe lagèe nyoe bang udép oh. Pilihan boleh berbeda, nyang mupake pu pasai. Pilihan beda-beda ju hana masalah. Kah Bang Padit? Lôn namboi lhèe bang. Kah namboi dua, kah namboi peuet. Ibang, lôn gohlom na. Jadi, ju kupi tanyoe. Maman tanyoe. Bèk tapeubrok si jih, tapeugèt si nyoe, tapeugèt si jih, tapeubrok si nyoe. Dan tanyoe nyang ék bang, jangan bangga kita dengan orang yang membangga-banggakan kita. Nyoe ingat bang, ka jeuet keu peungalaman bagi tanyoe bang. Ureueng tanyoe ék, tanyoe ék umpama jih, apapun bentuk nyang taék. Boh umpama jih ék nyoe, ék jih, ék jih, na ureueng peuék tanyoe, dipujoe-pujoe tanyoe, jangan terlalu bangga bang. Ingat, orang yang pertama melecehkan dan merendahkan kita singoh watèe tanyoe terpilih adalah orang yang membanggakan kita sebelumnya. Ujoe peurati. Kon si limong siploh thon jeuet keu peungalaman bang. Puluhan tahun ka jeuet keu peungalaman tanyoe ha. Ureueng nyang tukang peuék tanyoe nyan keuh nyan ureueng phon nyang kheun keu tanyoe. Nyang keuh nyan, yakin keu awak nyoe ha. Dan tanyoe bang, nyoe ukeue nyoe singoh. Jangan ada, nyoe tugaih lôn tuan, tugaih lôn tuan oh. Nyoe makna lagèe nyoe. Lôn peugah nyoe supaya lheueh lôn di akhirat singoh. Lôn yakin awak nyoe, sana awak nyoe patéh nyang lôn peugah oh. Yakin lôn. Tapi lôn peugah keupeue? Supaya na peue lôn jaweueb lam peurtanyaan singoh di padang mahsyar ketika malaikat Allah geutanyong bak ulôn. Sana awak nyoe patéh, yakin lôn. Dak jeuet peumilihan ukeue nyoe singoh, jangan ada risuah. Bèk na sogok seumogok. Jok, tarék, tarék, jok. Bèk na, dak jeuet bèk na. Pakon? Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureueng jok, ureueng cok, sama-sama lam nuraka singoh. Han deuk aneuk tanyoe bang. Hana deuk aneuk tanyoe meunyoe han tacok péng 200 ha. Hana maté ceukang awak inong tanyoe meunyoe hana cok péng 200 ha. Piléh. Piléh lagèe na droe tanyoe. Gét nyan jih. Nyoe nyang gura kon nyan doh, meunyoe na seubahagian na jih dicok, nyoe dimat, jih ditarék, nyoe di, gali gamen ma tanyoe. Ha? Bang, bang, ho bang, gohlom, gohlom nyoe. Ban saboh keuluwarga, kak, kak, kah di rumoh gohlom, gohlom. Na gohlom na nyang trok-trok. Bak lôn dong singoh bang. Padit droe bang lam keuluwarga bang, peuet, abang cok péng 800. 200 sidroe. Alhamdulillah, insya Allah, eunteuk bang woe, eunteuk bang peungah, bak kak, kak, kah, eunteuk bak kah nyutop. Gét bang. Lhèe uroe lé nyan trok ma ureueng laén, bang ho bang, hana lom. Jih ka abéh. Kon meugeulanteu dah. Allah ya Karim. Bèk lagèe nyoe bang. Bèk lé. Taki cit tanyoe jinoe Teungku, supaya glah di akhirat singoh Teungku, watèe meumiléh seumayang istikharah tanyoe. Seumayang istikharah tanyoe. Nyoe peumimpin tanyoe di nanggroe tanyoe, umpama presiden tanyoe, soe nyang paleng gét, nyang terbaik untuk jadi peumimpin tanyoe. Talakèe tulông bak Allah Taala, soe nyang paleng gét, peudeuh ya Allah. Soe nyang geupeudeuh lé Allah Taala, nyan top. Walaupun meunurot tanyoe hana paih, nyan ju top. Sabab pakon? Na peue tapeutanggong jaweueb di akhirat singoh. Ditanyong lé malaikat. Sabab ureueng nyang tapiléh nyoe, bang, apabila dia bermaksiat dengan pangkat dan jabatannya, nanti akan kita pertanggungjawabkan juga pilihan kita itu di hadapan Allah. Nyoe tugaih lôn peugah, boh. Nyoe tugaih lôn peugah. Awak nyoe malam nyoe patéh jeuet.